Таштыптағы культура туразында аймахтың 100 чылына чарыдылған пайрамнығ иир кибірлі ирткен. Пеер ибіркі ааллардаң чон чыылысхан. Пӱӱнгі ой нимес туста Таштып чирінең сыххан ооллар Украинада парчатхан ӱнетін чаа операциязында неонацизмнең тоғыр кӱресчелер. Олар видео пастыра постарының кічіг чир-суун танығлығ пайрамнаң алғыстааннар. Аймах полызығ ӱчӱн ӧріністерін читіргеннер. Сағам СВО-да араласхан 40 кізі махачылар ӧлімінең чат халған. Хайдағ даа туста мындағы чуртағҷылар пу чирнің сын ис-пайы полчалар. Амғы туста ӱлӱкӱн пайрамнарда пасха оңдайнаң иртчелер, теен чӱрексіп ала Таштып аймааның пазы Николай Чебодаев. Амды 100 чыл пазынаң пазох наа чуртас пасталча. Ирткен тустың салтары иділче. Полған на устағҷы позының пӧгіннерін толдырып, улуғ-кічігнің чуртас оңдайларын чахсыландырча. Пу кирекке салымны хозым иткен ідӧк Василий Шулбаев. Социальный сферада пістің азылған где-то 300 азыра рабочий место. Піс хайдағ тӱстебіс на учреждениелер, культура, образование, по ниме. Ам хайдағ ол ам брендом считается по Малоарбатская писаница, Казачья изба там, или, например, то есть кӧп ниме ит парған. По дошкольное образование хоостыра только 150 рабочее место. Пістің, піс же разный, 11 ле процент обеспеченности полған по местами в дошкольно-образовательных учреждениях, понимаете? И піс вот тоғынып, піди чӱгӱргебіс, прайзынаң, наверное, артых. Хакасияның хазна чӧпчізі Владимир Штыгашев Илбек Ада чаа тузында Таштып аймаанда 45–60 частығ 5000 ипчі хада хонғанын чідіргенін хомзыныснаң таныхтаан. Чаадаң 7000-ҷа кізі айланмаан. 100 чыл аразына пу аймахта чонның илбек кӱзінең 25 000 тонна алтын анылған, 5 миллион тонна ағас узурылған, 200 000 азыра тонна тоңастығлар алылған. Ана ол чидіглер ӱчӱн кӧп чыл тіспин істенген тӧрт кізі Хакасия правительствозының аарластығ пічиин алған, 15 кізі алғыс тазына турысхан. Хонағ пазы Михаил Бозыковха 100 чыллығ медаль читірілген. Аал хонин тилечеткен улус хаҷан даа аарласта полған. Пӱӱнгі дее кӱнде олар посха ла ізеніп, кӱстіг чуртап парчалар. 2009 чылда Бозыков ирепчі мал ӧскірерге сӧбіренең кірібіскеннер. Пу тусха теере ол пастаан киректі пик тут парчалар. Мин 83 чылдаң сығара Таштыпский армиянаң килгендӧк, Таштыпский районда совхоз Таштыпский тоғысха кірібіскем. Анаң анда совхоз тірізілгенҷе, анда тоғынғам, хайди тигі. Ну, тракторист, чайғызын прессовательсің, отта тоғынҷаң полғам. А кӱскӱзін комбайннаң, 17 чыл совхозта комбайннаң тоғынғам. Часхызын хыра тартчазың. Хысхызын пістің откорм-площадка полған. Анда тоғынарға киліскен. Аал чӧптерінің пастары чонның аймах сурығларын пӧгерге кӧп кӱс салчалар. Таштып аймаандағы сигіс муниципальный чӧптің пастыхтарын алынҷа сыйыхтааннар. Полған на кізінің узын чахсы чоохтанар чыхтым. Пу Матырдағы совсем чиит хызыҷах пістің тоғын парча, чахсы тоғын парча, Иванова. Анаң Ханчульский сельсовет, Олег Иванович, ол уже нинҷе, тӧртінҷі хати, чон аны ағаа киртініп албаған, не, Арбатский сельсовет, Чебодаев Сергей Николаевич, тоже ол нинҷе дее хати тоғын пари, аал чӧбін. Рустам Хайрадинович Салимов, ол Таштыптаң сельсоветте тоғын парча, ікінҷі хати чон ағаа ізенібіскен, найда улуғ тоғыс тоже апар парча. Улуғ Сидең тоже Тамара Владимировна ипчі кізі тоғын парча, Айдас тоғынча. Таштып аймааның пайрамнығ 100 чыллығ медалінаң аймах тоғыстарда істенген, анда тынағға сых парған улус ідӧк таныхтатхан. Ол санда ӱгретчілер, имҷілер, паза даа пасхазы. Оларға сидік чылларда аймах пиріктерні иртерге киліскен. 72 чылда чылнығзар тоғысха килгем. Анаң сығара пісті кӧзіргеннер Пыдырахсар школа пӱдір. Мындағ студенттер пӱдіртірлер ол школаны. Школаны табырах ла пӱдіргеннер, и хайди тирге, тың на чылығ полбаан. Но ӱгретчілер постары кӱзінең чылығлааннар ол школаны. Анда тоғынғабыс, анаң соонаң наа школа піске пӱдір пиргеннер. 94 чылдаң сығара Пыдырахтағы ортымах школада істенгем. Хакас тілі ӱгретчізі полғам. Пастағы туста чылнығда тоғынчатханда немец тілін апарарға киліскен кӧмес. И хайди тирге, ну, мин ол тілні сигіс класстаң сығара ӱгренгем. Тоғынғам ма даа, спорт комитеті мында кіріп алғам, мында администрацияда. Анда ӱр тоғынғам. Анда, ниме, андох, ниме, звание получил, заслуженный работник физической культуры Республики Хакасия. Анаң анзығар мин, ниме, тренер пол парысхам, спортивный школазар тоғынғам анда. Олғаннарнаң хада футболды организовать полғам. Ну, лыжанаң чӧрҷең полғам, трасса итчең полғам, районный соревнованиеларға среди школ. Пайрамда пу чирде чурттығ кӱлӱк чонға пасха даа танығлар читірілгеннер. Таштып аймаа позының тоғылах пайрамын, 100 чылын уғаа турыстығ таныхтап алған. Тархын саринаң кӧрзе, 1924 чылдаң сығара ол кӧп алызығларны ирткен. Пӱӱнгі дее кӱнде аның чоны аймахты тиліт парарға кӧп кӱс сал парча. Таңдағы кӱнге чарых ізеніснең кӧрче. Антонина Домочакова, Руслан Шалгынов, хабарларға.